Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Sama-sama kita memuji Allah Subhanahu wa taala, memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Ilahi. Kita masih diberi kesempatan untuk sama-sama mentalabul ilm dalam rangka kita memanifestasikan ataupun membuktikan perhambaan pengabdian kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kajian kitab Al-Manar Al-Munif ini yang membicarakan tentang hadis-hadis dhaif, hadis-hadis palsu, di samping juga sewaktu-waktu mensyarahkan hadis-hadis yang sahih. Hari ini kita sampai kepada masalah ke-43, hadis palsu yang menerangkan tentang keutamaan jenis-jenis bunga. Tentunya di dalam kitab yang serba padat dan ringkas ini tidak dikemukakan hadis-hadisnya secara rinci. Namun kalau kita perhatikan kepada beberapa kitab-kitab yang fokus terhadap hadis-hadis yang berbentuk cerita 1001 malam ini, kita akan ketemukan berbagai ragam hadis-hadis yang menyangkut masalah keutamaan jenis-jenis bunga. Makanya tak heran kenapa pada zaman maybe 60s and 60s kita ketemukan masyarakat kita obses dengan bunga-bunga, mandi bunga, kan begitu kan? Ada bunga yang menyembuhkan penyakit ini, yang menyerikan badan, menyerikan wajah dan macam-macam lagi. Yang jelas hadis-hadis yang menyangkut masalah keutamaan bunga semuanya palsu. Bukan hanya sekadar dhaif tetapi palsu. Now, hadis maudhu' yang lain adalah hadis-hadis yang menerangkan tentang keutamaan bunga-bungaan, sebagaimana hadis yang menerangkan keutamaan bunga narajis, keutamaan bunga mawar, bunga marzanjus, iaitu bunga berdaun kecil yang berbau sangat harum, bunga buah kopok dan lain-lain sebagainya. Maka semuanya itu adalah merupakan hadis-hadis yang dusta sama sekali. Nama bunga mana? Kalau anak-anak kita hari ini dah tak kenal, kita sendiri banyak tak kenal dah. Bayar bunga je dia. Cuma yang jelas, segala hadis-hadis
yang menyangkut masalah keutamaan jenis-jenis bunga, semuanya palsu. Walaupun ada di kalangan para ulama yang membuat komentar ada beberapa hadis tentang bunga yang sahih. Namun tentunya kita harus lihat kepada matan hadis tersebut. Kalau kita masih ingat, hadis sahih adalah hadis yang sahih dari sudut sanadnya, juga sahih dari sudut matan. Ada di antara hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, juga Imam Muslim, yang sahih sanad, tetapi matannya bercelaru ataupun bertentangan dengan ayat-ayat Al-Quran ataupun bertentangan dengan hadis-hadis yang lebih sahih. Bahkan ada di antaranya yang bertentangan dengan akal pemikiran yang sihat, akal pemikiran yang waras. Walaupun kita tidak dapat nafikan bahawa ada hal-hal tertentu pemikiran akal yang terbatas tidak mampu memahami matan hadis yang sepertinya bertentangan dengan akal pemikiran, bertentangan dengan logika, bertentangan dengan rasional. Akan tetapi bila mana hanya sekadar bertentangan dengan akal pemikiran, bertentangan dengan logik, dengan rasional, tetapi dia tidak bertentangan dengan Al-Quran, tidak bertentangan dengan hadis-hadis yang lebih sahih, we have to accept it. Dalam arti kita lihatnya sebagai sesuatu berita yang berbentuk ghair ma'qul. Kan ada yang ma'qul, ada yang ghair ma'qul. Ada yang boleh dicerna oleh akal, ada yang tidak dapat difahami oleh akal. Dan kita harus sedar bahawa betapa pintarnya kita sekalipun, betapa tingginya IQ kita, tetap saja manusia ini akal pemikirannya terbatas. Makanya tentang bunga-bunga ini, tentunya bila kita lihat kepada praktik-praktik yang berlaku oleh mereka-mereka yang hidup dalam dunia ketahayulan, dunia kekhurafatan, kita boleh induce, kita boleh mengambil kesimpulan bahawa memang hadis-hadis walaupun dia sahih, seperti mana ada sebagian ulama yang menyatakan ada 2-3 hadis tentang bunga yang sahih, itu mungkin saja sahih itu terlepas pandang oleh para ulama yang mengkaji tentang sanad. Because yang mencipta mereka hadis-hadis palsu ini bukan sebarang orang. They are also experts on this field. Cuma para ulama yang benar-benar memerhatikan secara detail baru dapat mengenal ataupun menyerlahkan bahawa hadis ini palsu. Apapun, kita mengambil kesimpulan bahawa hadis-hadis yang menyangkut masalah keutamaan jenis-jenis bunga semuanya palsu. Demikian juga hadis-hadis yang menerangkan tentang kelebihan ayam betina, maka semua itu adalah dusta belaka, kecuali ada sebuah hadis sahaja yang hadis itu berbunyi, idza sami'tum siyahad dikati fas'alullah min fadlih. Apabila atau jika kamu semua mendengar
kemertak ayam betina, maka hendaklah kamu mohon daripadanya satu keberkahan dan seterusnya. Hadisnya panjang. Dan sebenarnya hadis ini juga sudah disebut di dalam bab-bab yang sudah kita lewati. I'm afraid yang baru ikut tak ingat. Barangkali yang pernah ikuti juga dah lupa kan. Ada hadis tentang ayam ayam betina yang berketik ni apa dia macam Gigit kan? ha? Dia macam bunyi kok. Itu hadisnya sahih. Dan hadisnya memberikan gambaran. Kita lihat dulu Ada ayam kat Arab Ada. Ayam ada di mana-mana. Wah, ayam Arab bukan ayam. Bukan tak? Mana dia? Now, hadisnya yang sahih tentang ayam betina berketik ini atau kemertak ini, lafaznya diterima daripada Abu Hurairah radhiyallahu an sebagai berikut: "Idza sami'tum siyahad dikati fas'alullahi min fadlih fa innaha ra'at malakan wa idza sami'tum nahiqal himar fata'awwadhu billahi minasyaitonir rajim fa innahu ra'a syaitan." Yang membawa maksud, apabila ataupun jika kamu semua mendengar gemertak suara ayam betina, hendaklah kamu memohon kepada Allah akan keberkahan, kerana pada masa itu dia sedang melihat malaikat. Jika kamu mendengar gemertak khimar, khimar ini dongki hendaklah kamu memohon pertolongan, perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala daripada kejahatan syaitan yang direjam, kerana pada masa itu dia sedang melihat syaitan. Nah, ini adalah suatu berita yang gaib. Nobody can be sure tentang adanya gemertak suara ayam betina itu menunjukkan bahawa ayam itu melihat akan malaikah. Kemudian kalau gemertak suara khimar itu menunjukkan bahawa itu yang diberitakan Rasulullah menggambarkan bahawa khimar melihat akan syaitan. Once again, dia adalah suatu berita yang gaib that cannot be proven physically. Tidak boleh kita buktikan secara zahir. Akan tetapi, bila mana hadis itu sudah nyata sahih, kemudian diriwayatkan oleh salah seorang sahabat Rasulullah yang paling banyak meriwayatkan hadis, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, maka mau tidak mau kita wajib meyakininya. If the hadis is sahih, dan ternyata memang hadis itu sahih. Apakah dia seperti cerita 1001 malam, macam cerita fantasi kan? Ayam betina melihat malaikat aja. Nah, macam mana tak tahulah. Khimar pula melihat syaitan. Sepertinya begitulah. Namun apabila dia merupakan berita yang sahih dari Rasulullah, sabda Rasulullah, kita terima tanpa ragu-ragu. Sebenarnya
ayat Al-Quran setelah suratul Fatihah memberikan penekanan agar manusia ini yakin benar-benar, beriman benar-benar kepada yang gaib. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Inilah kitab yang tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Alladzina yu'minuna bil ghaib, iaitu orang-orang yang beriman kepada yang gaib. Ini memerlukan kepada keimanan yang utuh, yang dari awal sudah meyakini akan kebenaran kewujudan Allah, meyakini akan Al-Quran yang merupakan berita-berita, perintah-perintah, cerita-cerita yang Allah sendiri menceritakannya. Maka whatever Al-Quran menjelaskan, dia adalah merupakan suatu yang benar. Ini yang dimaksudkan alladzina yu'minuna bil ghaib, orang-orang yang beriman kepada yang gaib. Tentunya yang beriman kepada yang gaib ini adalah yang gaib yang diberitakan oleh Allah, yang diberitakan oleh Rasulullah SAW. It must come from Allah, it must come from Rasul. Sebab gaib ini di luar kemampuan panca indera manusia mencapai, melihat, memegang dan sebagainya. It has to come from yang maha gaib. It has to come from somebody yang dipimpin oleh yang maha gaib. Yang maha gaib Allah. Somebody yang dipimpin oleh yang maha gaib ini adalah para rasul, termasuk Muhammad SAW. I have always repeated kan, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasul itu kalau berbicara tidak berbicara menurut hawa nafsunya. Dia berbicara dengan bimbingan wahyu Allah. Makanya ikhwati iman rahimakumullah, hadis sahih daripada Abu Hurairah menjelaskan tentang ciri yang ada pada ayam betina ketika melihat akan malaikah. Kemudian ciri yang ada pada khimar ketika melihat syaitan. Maka Rasulullah memberikan bimbingan. Bila mendengar suara gemetak ayam betina, mohonlah keberkahan kepada Allah, because malaikat is there, although kita tak dapat lihat. Dan apabila mendengar gemetak suara khimar, mohonlah perlindungan dengan Allah, because syaitan is there. Of course, kalau kita nak argue for argument sake, memang tak boleh habis cerita lah. We want to argue based on logical, rational reasoning. Tentunya tidak akan habis cerita. Yang jelas, we go back to basics. Beriman kepada yang gaib. Yang Allah perintah beriman kepada yang gaib ini adalah beriman kepada yang gaib yang diberitakan oleh Allah, yang diberitakan oleh Rasulullah. I think I have to repeat again. Kita semua beriman kepada yang gaib, tapi yang menjadi suatu penyesalan terutama terhadap umat kita hari ini, kita mudah percaya kepada yang gaib yang bukan datang dari Allah, bukan datang dari Rasul. Dia hanya sekadar datang dari mulut manusia. Manusia mengatakan di situ ada pokok keras, ada penunggu. Kita percaya.
Tak percaya. Orang yang kalau otaknya sudah dipengaruhi oleh alam ketahayulan, alam kekhurafatan, bila dengar gitu aja, dia jalan dekat pokok tu, bulu roma dia berdiri. That means they believe. They believe. But when I say sekarang ini kita sedang duduk sama-sama mentalabul ilm, sama-sama mengingat Allah, berzikrullah, sebut nama Allah banyak-banyak. Malaikat sedang berada di sekeliling kita, mengembangkan sayapnya, sambil mendengar, sambil mendoakan kita. Can we believe? Susah kita nak percaya. Kalau benar-benar kita yakin, kita akan rasa gembira, kita akan rasa begitu nikmat sekali. We are with the angels. Kita sedang berada bersama malaikat yang sedang kelilingi kita. Kita akan rasa begitu enak, sayu. Tetapi apakah itu dapat kita rasakan? Tapi kalau kita takut kepada sesuatu yang berita itu bukan datang dari Allah, bukan datang dari Rasul, tapi benar-benar kita takut, kan? Tadi saya katakan, Ngaji malam Jumaat awak jalan dekat pokok tu, teringat orang ceritakan bulu roma berdiri. Makanya these are the few hadis yang barangkali menurut akal pemikiran kita, bagaimana haiwan, jenis binatang, saya katakan haiwan jenis binatang sebab kita juga haiwan, haiwan jenis manusia, hayawanat. Haiwan jenis binatang ini yang tidak diamanahkan, tidak kena hukum taklifi. Kita semua dibebani hukum taklifi, dibebani dengan hukum-hukum. Bila tak melakukan dosa, bila melakukan pahala, bila meninggalkan yang dilarang pahala, bila melakukan yang dilarang berdosa. Itu kita kena bebanan taklif. Binatang tidak. Binatang itu setelah mati habis cerita. Tapi inilah akal kita bermain. How come binatang yang tidak dikenakan hukum taklif boleh mendapat satu keistimewaan sehingga dapat melihat malaikat ataupun dapat melihat syaitan? Sedang kita ini yang diberi keistimewaan yang bermacam-macam. None of us, tidak ada satu pun di antara kita yang dapat melihat malaikat, dapat melihat syaitan. Tak ada satu. Bohong siapa yang mengatakan atau klaim aku boleh berhubung dengan jin. Kalau Imam Asy-Syafi'i mengatakan, siapa yang mengatakan dia bertemu dengan jin, kafir. Tapi masyarakat kita yang rata-rata mengaku mazhab Syafi'i, agaknya tak pernah buka kitab Syafi'i, tapi klaim mazhab Syafi'i. Itu penegasan Imam Syafi'i. So we don't believe in perkara yang gaib, yang tidak datang dari Allah, tidak datang dari Rasul SAW. Namun apabila dia merupakan benar-benar setelah diuji coba, dikaji, diselidik oleh para pakar ilmu ulumul hadis, ulama-ulama yang mahir tentang ilmu-ilmu hadis, dan mereka sudah pastikan bahawa hadis ini sahih, we accept it to be true. Makanya secara umum hadis-hadis yang menceritakan tentang kelebihan ayam betina, bahkan ada, I think we have gone through kelebihan ayam jantan. Ini orang yang suka sabung ayam, dia pegang ini hari-hari ini. Kalau dekat apa dia, jambul dia ada semacam, ini bertuah, macam-macam lah. Ini semua kan tahayul, khurafat. And it is not based on hadis-hadis yang sahih.
Dia semua rekaan-rekaan mereka-mereka yang ada kepentingan pribadi, yang memang sebenarnya bukan tujuan mereka nak menyesatkan, tapi nak menguntungkan diri sendiri. Dan kita ini bila dengar hadis saja, oh okey, good, kita pegang. So, sekali lagi, hadis yang menerangkan tentang kelebihan ayam betina, semua itu adalah bohong belaka, penipuan belaka, dusta belaka. Nampak tak ni? This page. Nampak Hadis tentang memakai inai. Ini lagi satu. Of course, pakai inai adalah urusan dunia. Kalaupun kita ketemukan Rasulullah membenarkan, ada orang yang dah tua, bukan dah tua, dah lama umur dia. Macam saya lah, bukan tua, lama. Rambut dah mulai putih, tapi dia nak gengsi, nak nampak masih kacak, mau dye rambutnya. Rasulullah membenarkan dengan inai. Tapi membenarkan menginai rambut bukan membawa arti suatu sunnah yang harus kita lakukan. Dia urusan dunia. Rasulullah benarkan saja. We must really understand sunnah-sunnah Rasul ni. Ini barangkali saya kembangkan sedikit You know, hadis artinya berita yang kita terima dari Rasulullah. Apakah berita dari Rasulullah yang berbentuk ucapan Rasulullah, qaulun Rasulullah, ataupun fi'lun Rasulullah, perbuatan Rasulullah, maupun takrirun Rasulullah, pembenaran, izin Rasulullah. Jadi hadis yang sampai kepada kita rata-rata ada tiga bentuk: qaulun, fi'lun, takrirun. Tetapi hadis ini perlu kepada scrutiny, perlu kepada penyelidikan, analisis yang dalam, untuk menentukan apakah benar-benar hadis ini sah datang dari Rasul, ataupun ada kecacatan, ada kelemahan, bahkan ada yang palsu. Apabila hadis-hadis ini sahih, dia menjadi sunnah. Sunnah Rasul. Sunnah ini tata cara Rasulullah, perilaku Rasulullah, tindak tanduklah Rasulullah. Dan sunnah tentunya mesti seiring dengan hadis. Ada sunnah qaulun, ada sunnah fi'lun, ada sunnah takrirun. Dan hadis-hadis yang sampai kepada kita yang sahih, semua menceritakan tentang Rasulullah. Bagaimana Rasulullah tidur, bagaimana Rasulullah bangun, bagaimana, semua segala macam. Bagaimana Rasulullah solat, segala macam yang bersangkutan dengan Rasulullah, sampai kepada kita melewati perawi-perawi yang menyampaikan berita. Dan bila kita selidiki, sah. Bila dia sah, dia menjadi sunnah. Tapi tidak selamanya sunnah ini harus kita turuti. Because sunnah juga ada sunnah yang berbentuk adabiah, ada sunnah yang berbentuk ta'abudi, ibadah. We are only concerned on sunnah yang berbentuk ibadah. Hadis Rasulullah berangkat dari Madinah menuju ke Mekah untuk melaksanakan ibadah haji. Beliau menaiki kenderaan untanya yang bernama Qaswah. Itu berita, hadis. Kita selidiki hadisnya sah, menjadi sunnah. Sunnah Nabi adalah berangkat dari Madinah dengan unta yang bernama Qaswah. Okey.
apakah berita yang sampai kepada kita bahawa Rasulullah berangkat dari Madinah dengan berkenderaan unta yang bernama Qaswah itu sunnah Rasul yang harus kita turuti? Kalau harus kita turuti, kena cari unta. Begitu. Sunnah, tetapi sunnah adabiyah. Sunnah manusia, Muhammad SAW, perilakunya dalam urusan keduniaan. Cuma inilah perlu kepada kepekaan kita, ketelitian kita di dalam memahami sesebuah hadis yang sudah sahih menjadi sunnah, untuk kita memilih dan memilah mana sebenarnya sunnah ibadah, mana sebenarnya sunnah adabiyah. Sebab kadang-kadang dalam satu hadis yang menceritakan tentang ibadah Rasulullah, ibadah solat, dalam cerita itu ada terkandung adabiyah, ada terkandung ibadah. Rasulullah mengangkatkan kedua tangannya bertentangan dengan bau, sejajar dengan bau, bertentangan dengan telinga, seraya mengucapkan takbir. Kemudian meletakkan telapak tangan kanannya di atas telapak tangan kirinya, kaf tangan kirinya di atas dada. Yang pada beberapa hadis digambarkan sebelum itu Rasulullah melipat baju overcoatnya. Sebelum dia letakkan tangan, dia lipat baju coatnya untuk keselesaan barangkali. Nah, hadis itu sampai kepada kita. Yang kita nak ikut, harus kita jadikan contoh tauladan dalam solat. Yang mana? Yang takbir, yang angkat tangan, kemudian atau yang betulkan coat overcoatnya. Kalau yang betulkan overcoat juga merupakan sunnah ibadah, maka tentunya kita semua kena pakai coat overcoat dalam solat. Kan gitu. So inilah contoh-contoh demikian yang menunjukkan bahawa di dalam memahami sunnah-sunnah Rasul, yes, whatever news that is from Rasul, apakah bentuk qaulun, bentuk fi'lun, bentuk takrirun, semuanya bila sah, dia menjadi sunnah. Tetapi perlu kita memilah mana sunnah ibadah, mana sunnah adabiyah. Rasulullah tidur dalam keadaan berdengkur. Itu riwayatnya sahih. Sahabat melaporkan, just to know the characteristics of Rasulullah. Rasulullah kalau berjalan seperti menjulam turun dari bukit. Kalau dia turun, kaki dia ke depan, badan dia ke belakang. Kalau dia naik bukit, apa itu? Bahagian kepala dia ke depan, bahagian kaki dia ke belakang. Itu cara jalan dia. Are we supposed to follow all that style of walking? Kan? Kalau kita terlalu taksub, yes, apa saja, sampai rambut Rasulullah pun disimpan. But we must remember, segala yang bersangkutan dengan Rasulullah sampai kepada kita. Dan bila dia sahih, dia menjadi sunnah. Cuma mana sunnah ibadah, mana sunnah adabiyah. Saya katakan tadi, sahabat melaporkan Rasulullah tidur dalam keadaan berdengkur, snoring. Apakah itu sunnah? Kalau sunnah, semua orang tidur mesti berdengkur. Kan gitu kan? So inilah barangkali yang perlu kita fahami baik-baik. Yes, Rasulullah begini, Rasulullah begitu. Rasulullah pakai gamis, Rasulullah pakai overcoat, Rasulullah pakai apa itu? Sarban. Sunnah. Tapi apakah sunnah adabiyah ataupun sunnah ibadah? Yang terlalu taksub nanti akan mereka-reka hadis lagi. Siapa yang pergi solat Jumaat dengan memakai sarban, dia punya pahala berlipat ganda. Jadi sibuklah Pak Kiai pakai sarban. Kan gitu. Saya bukan nak menghina apa-apa, tapi ini untuk kita jadikan bahan renungan. Why all sorts of nonsense come out?
Sebab memang ada berita Rasulullah pakai sarban. Sebab itu dalam kajian wudu kita lihat ada beberapa cara Rasulullah kalau dalam mengusap kepala. Bila mana ada sarban, bagaimana usapan kepala Rasulullah, kan? Kalau secara normalnya tanpa headgear, tanpa tutup kepala lah, maknanya kepala terbuka, Rasulullah itu akan usap daripada pangkal rambut sampai ke tengkuk, kemudian patahkan balik, terus jari telunjuk usap tak telinga sebelah dalam, ibu jari usap sebelah luar. Okey. Tapi ada sewaktu-waktu Rasulullah sudah berwudu, kemudian sampai ke masjid nak kena ulangi wudu, artinya batalah, nak kena ulangi wudu. Beliau sudah complete uniform dengan sarban. You know, it is very very troublesome to take off your sarban. Apatah lagi Rasulullah ni rambut panjang. Apakah rambut panjang sunnah? Kita semua mesti ikut rambut panjang. Tak pakai, rambut pendek tak pakai. Itu Rasulullah secara adabiah. Rasulullah rambutnya sampai menutup telinga. So, bila dia dah pakai sarban, nak buka nanti rambut terhurai. Jadi apa beliau lakukan? Sama ada beliau sapu, sekadar sapu di atas sarban, atau beliau coletkan sikit di depan what you call this? Di depan kainnya, umbul-umbulnya, kemudian terus usap. Yang kita pakai liau, kita pakai faham rata je. Oh, kalau gitu, kalau usap kepala cukuplah tarik jambul je. Tarik jambul 3 kali. Apakah begitu? Sedangkan perintah Allah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum. Usaplah kepala-kepala kamu. Kepala perintah dalam Al-Quran kepala. Dan kepala yang ditafsirkan, yang dihuraikan oleh Rasulullah daripada depan pangkal rambut kita, bawa sampai ke tengkuk, kemudian patahkan balik, kemudian langsung ke telinga. Itu yang dimaksud kepala. Tapi kita salah faham, kita lihat kepada hadis yang Rasulullah kenakan sedikit di ubun-ubun itu, sebab itu hadis kerana Rasulullah pakai sarban. So dia tidak usap kepala, dia cuma usap umbul-umbulnya, kemudian tetap saja menyapunya sampai ke belakang sarban. Ini saya berkisar sedikit lah, just to give you a picture tentang hadis yang menjadi sunnah. Kemudian sunnah itu ada yang adabiah, sunnah ada yang ibadah. Kita belum start ini pasal cerita dah melirik. Okey. So inai ini, yes, Rasulullah membenarkan seseorang menginai rambutnya. Sebab Rasulullah larang kalau yang rambut hitam jadi putih, dye hitam balik, itu dilarang. Tapi kalau nak inai, silakan. Macam mana kalau color-color rambut yang sekarang jadi trend ni? Saya lihatnya sebenarnya tidak ada dalil yang melarang. Nanti orang cakap, alamak diri. Tidak ada dalil yang melarang. Namun sebenarnya semua tergantung kepada niat kita. Menandai pasal ketuban kan? Menandai pasal ketuban. Tapi kenapa color sebelah? Ini yang tak faham ni. So, inai ini dibenarkan. But that doesn't mean that inai itu satu sunnah yang sesiapa yang melakukannya memperoleh pahala. That is out of the question. Now, beberapa hadis dhaif yang lain lagi adalah hadis-hadis yang menerangkan tentang memakai inai serta fadilah-fadilahnya, keutamaan-keutamaannya. Bahkan sebahagiannya tidak sah sama sekali. Hadis yang disifatkan paling baik
adalah apa yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi seperti mana berikut. Arba'un min sunanil mursalina as-siwaku wat-tibu wal janai'u wan nikahu. Yang membawa maksud ada 4 perkara yang termasuk dalam sunnah. Yang dimaksudkan sunnah ini sunnah fitrah. Sebenarnya sunnah fitrah ni macam-macam Sunnah kebersihan, kesucian. Sunnah semula jadi. Kalau hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi digambarkan 4, iaitu siwak, gosok gigi, wangi-wangian, itu memang sangat ditekankan. Inai dan nikah. Nikah itu sunnah. Siapa yang tak mau menikah, laisa minni, bukan dari aku. Atau laisa minna, bukan dari kami. Now, tentang hadis riwayat Imam Tirmizi yang memberikan gambaran siwak, wangi-wangian, inai dan nikah, itu diperselisihkan oleh para ulama bahasa tentang perkataan inai. Apakah inai atau yang lainnya? You must remember catatan hadis-hadis mau sampai kepada catatan Al-Quran pada masa awal Islam, itu mereka tulis abjad Arab tanpa tanda, tanpa baris. Makanya dia memerlukan orang yang benar-benar memahami selok-belok bahasa Arab secara mendalam untuk menentukan perkataan apa yang tepat. Kalau saya tulis, sekarang tak boleh tulis dah kena tutup kan. Mim nun. Nampak tak? Boleh. Terbalik. Boleh. Mim nun. Awak nak baca min ke nak baca man? Min dari, man barang siapa. So it all boils down to that somebody who reads it, dia mesti memahami kaedah-kaedah bahasa Arab untuk menentukan apakah ini min atau ini man. Sebab ini dah bagus ini saya tulis min ni ada titik nun tau. Kalau tak ada titik, awak nak baca macam mana ni? Mata? Apa yang kita nak baca? Bau boleh. Tak boleh. Okey, so kembali kepada hadis ini. Ibnu Hajar pula. Siapa ni? Ibnu Qayyim Al-Jauzi mengatakan bahawa dia mendengar dari gurunya Abul Hujjaj Al-Mazi berkata, di sini terdapat kesilapan pada sebahagian perawi. Sesungguhnya ia adalah lafaz al-khitan menggunakan huruf nun. Saya kena I hope you can follow Nampak yang ini tak? Al-Khana. Al-Ha. Al-Hana'u. Al-Hana'u.
Al-hana'u itu inai. Tapi kalau ha ini diberi titik jadi kha kan? Al-kha. Kemudian nun ini diberi titik ta, al-khita. Hamzah ini diberi nun jadi al-khitan. Kan beza kan? Kalau khitan itu sunat kita tahu kan sunat. Bahasa kita lah sunat. Sebenarnya sunat ini buat dapat pahala, tak buat tak berdosa. Tapi di sini kita dah terbiasa dengan perkataan sunat. Sebenarnya dia sunnah. Sunnah fitrah. Salah satu di antara sunnah fitrah adalah khitan. So, Ibnu Qayyim mendengar daripada gurunya Abul Hujjaj Al-Mazi berkata, di sini terdapat kesilapan pada sebahagian perawi. Sesungguhnya dia adalah lafaz al-khitan menggunakan huruf nun. Begitu juga menurut kenyataan Al-Muhammali yang turut menjadi murid Imam Tirmizi. Tak nampak tu. Sorry terlupa. Dia berkata sesungguhnya lafaz tersebut terletak di akhir kertas, yang kemudian huruf nun itu hilang. Sebahagian perawi pula mengatakan bahawa lafaz itu adalah al-hanai yang bermaksud inai, dan sebahagian pula mengatakan al-haya. Lagi kacau. Kalau haya itu malu yang bermaksud malu. Adapun yang paling betul ialah al-khitan yang bermaksud bersunat. So, maknanya yang sebenar yang diriwayatkan Imam Tirmizi ini, ada 4 perkara yang termasuk dalam sunnah para rasul, iaitu siwak, wangi-wangian, khitan dan nikah. Bukan inai. Sebab perkataan al-hana ini pada kitab originalnya, perkataan al-hana ini ada di hujung page. Sehingga ha, nun, alif, kemudian nunnya tak nampak di hujung. Ada yang tambah hamzah. Kemudian dibuat keputusan bahawa perkataannya adalah al-hana, artinya inai. Padahal yang sebenarnya bukan al-hana tetapi al-khitan. So inilah barangkali bagaimana timbulnya perbezaan pendapat di kalangan para ulama akibat daripada penulisan yang mereka kaji dari kitab-kitab klasik, yang penulisan itu tanpa baris, tanpa titik, sehingga menimbulkan berbagai macam tanggapan ataupun ketetapan oleh para ulama tertentu. Cuma ada hadis, bagaimana yang saya katakan dari awal tadi, ada sebuah hadis sah yang menggambarkan Rasulullah bersabda, al-khadabu bil hana'i wal katami. Mewarnai pada kulit itu dibolehkan dengan menggunakan inai dan daun ketam. Artinya, of course ini bukan menyangkut masalah dye rambut Ini menyangkut masalah pakai inai pada kulit. Dibolehkan. Dibolehkan bukan membawa arti sunnah yang diperolehi pahala, bukan. Tetapi itu adalah urusan dunia. Urusan dunia ini, bila mana Rasulullah bolehkan, bolehlah. Tapi tak ada menyangkut masalah dia lebih utama. Jadi kalau nak utama, hari-hari jari pakai inai je lah. Seterusnya, hadis-hadis lain yang disifatkan tidak sah ialah hadis yang menerangkan tentang memakai cincin dan batu akik.
Menurut Al-Aqili, tiada sebarang hadis yang sabit, yang teguh dari Rasulullah SAW tentang cincin akik ini. Di kalangan kita, sepertinya cincin akik itu satu, akik itu, batu akik itu sendiri mempunyai suatu keistimewaan yang luar biasa. Oh, banyak pakai Ustaz. Itu tumbuk terbalik kan. Tapi kalau akik yang batunya besar gitu, memang tumbuk pingsan. Bukan kerana keistimewaan akiknya, tapi batunya tu tebal. Cuma yang jelas, tidak ada hadis yang sahih tentang batu akik. Memang kita tahu Rasulullah pakai cincin, bukan tak pernah pakai cincin. Rasulullah berapa kali pakai cincin, berapa kali juga buang cincin. Cuma yang menjadi masalah kadang-kadang kita salah faham. Bila kita lihat Rasulullah buang cincin, kita katakan jadinya haram pakai cincin. Apalagi yang Rasulullah buang itu cincin emas, maka dikatakan emas haram bagi lelaki. Nah, itu masalah lain lah. Tapi yang jelas Rasulullah pakai. Okay? Kenapa Rasulullah buang? Nah, itu ada cerita yang lain lagi. Ada latar belakang. Jadi, tentang cincin akik, tidak ada satu hadis pun yang sabit, yang teguh, yang kukuh yang datang dari Rasulullah SAW. Dan saya ingin menegaskan bahawa kalaupun ada hadis yang jelas datang dari Rasulullah, masalah perhiasan adalah masalah keduniaan. Dia bukan menyangkut masalah keakhiratan, bukan menyangkut masalah ghaib yang harus kita yakini. Kalaupun Rasulullah pakai cincin yang berbatu akik sekalipun, itu barangkali Rasulullah berkenan, Rasulullah senang dengan ukirannya, whatever lah. Tapi itu tidak membawa arti kerana Rasulullah pakai, kita mesti pakai. Sebab tentunya kalau Rasulullah pakai, ada fadilahnya, ada keutamaannya. No, tak selamanya. Kadang-kadang kita sampai obses kan, sebagaimana yang saya katakan tadi, sampai rambut Rasulullah pun disimpan berabad-abad. Itu pun wallahu a'lam betul ke rambut Rasulullah. Itu keluar dekat FB, dekat macam-macam internet pun kan. Okey, kita teruskan. Selain itu, hadis-hadis yang disifatkan tidak sahih lagi ialah hadis yang menerangkan tentang larangan menceritakan sebarang mimpi kepada kaum wanita. Menurut Al-Aqili, tidak satu pun dari hadis tersebut yang dihafal dengan mantap, dengan teguh. Ini saya tak tahu macam mana boleh timbul ni, sampai adanya semacam keyakinan bahawa seorang kalau bermimpi, sebarang mimpi, apa mimpi pun, jangan menceritakannya kepada kaum wanita. Apa agaknya apa itu? The backlash that we will receive kalau kita cerita kepada wanita, wallahu a'lam. Tapi ini sepertinya hadis ini diwujudkan, ditimbulkan oleh mereka-mereka yang, maaf kalau saya gunakan bahasa yang agak kasar sedikit, chauvinistik. Terlalu merasa diri hebat. Lelaki is above the man. Yes, true, Allah mengatakan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kaum lelaki itu adalah qawam atas kaum perempuan. Cuma barangkali qawwam ini, qawwamuna 'ala nisa, kita kadang-kala kita terima terjemahannya secara begitu saja tanpa kita memeriksa dan meneliti makna qawwam itu. Secara umum, qawwam itu artinya pemimpin. Kaum lelaki adalah pemimpin terhadap kaum perempuan. Tetapi qawwam ini, dia daripada pecahan kata qama yaqumu qauman. Ini kalau belajar saraf,
fa'ala yaf'ulu fa'alan fa'ilun maf'ulun. Ada yang belajar ni. Jadi qawamun ini daripada perkataan qama. Qama itu artinya apa? Tegak, berdiri, teguh. Jadi qawamun maknanya yang lebih dalam adalah kaum lelaki adalah penegak, pembimbing, pelurus terhadap kaum perempuan. Jangan ambil yang sikit aja, pemimpin. Wah, we are the leader. Sebenarnya dalam Islam, leader pun adalah satu amanah. Bukan suatu pangkat, tetapi suatu tanggungjawab, suatu amanah yang harus dijalankan sesuai dengan apa yang diamanahkan kepada seseorang yang memimpin. Dalam hal ini, perempuan memimpin lelaki. Amanah lelaki adalah lelaki memimpin perempuan. Terbalik saya. Dah masuk sini tak boleh lah. You understand? I understand Bila dikatakan lelaki adalah pemimpin, pelurus, penegak, pembimbing kaum perempuan, we have a very, very, very heavy responsibility. Dia bukan satu pangkat. Jangan kita anggap kita lah yang kau mesti taat pada aku. Beli rokok? Beli. No. Kita yang punya tanggungjawab untuk meluruskan kaum perempuan. Makanya barangkali ini timbul dari mereka-mereka yang bersikap chauvinistik, merasa tinggi, merasa hebat, sebab melihat kepada ayat Quran dari sudut yang sangat sempit, sehingga timbul sikap authoritarian. Cerita apa-apa kita mimpi, semua cerita tak boleh ceritakan dengan perempuan ni mulut becok. Tak boleh cerita. Maka akhirnya cerita ini menjadi hadis. Menjadi hadis, macam-macamlah hadis yang wujud, yang menyalahkan ataupun yang melarang kita mencerita kepada kaum perempuan tentang mimpi kita. Padahal secara umumnya kalau kita lihat kepada hadis-hadis yang menyangkut masalah mimpi, Rasulullah, mimpi itu sebahagian daripada alamat, tapi ada juga yang dari syaitan, dan kita kebanyakannya dari syaitan atau dari khayalan atau dari unsur-unsur psikologi yang tadi siang kita menghadapi masalah-masalah, dia bawa ke dalam tidur, gitu. Tapi ada mimpi yang benar. Makanya, tapi I'm not saying that I wouldn't know. Kita tak tahu mimpi kita benar atau tidak. Cuma Rasulullah memberikan gambaran, apabila seseorang itu mengalami mimpi yang baik, pujilah Allah. Kemudian kalau dia nak ceritakan kepada orang, ceritakanlah. Dan bila mana Rasulullah mengatakan nak ceritakan kepada orang, ceritakanlah, Rasulullah tidak batasi jangan pada perempuan, lelaki je. Ada? Tak ada kan? So ini semua. Dan hadis ini sahih. Artinya hadis ini sangat bertentangan dengan hadis-hadis yang kita ketemukan atau yang disifatkan oleh Ibnu Qayyim ini sebagai hadis-hadis palsu yang melarang kita cerita mimpi kepada kaum perempuan. So kita tidak boleh pegang kepada hadis ini. Kalau kita mimpi yang buruk, itu ada dia punya tata cara. Kalau kita terjaga, kita ludah ke kiri 3 kali, mohon perlindungan dengan Allah, and then forget about it. Ini bisikan syaitan. Jangan mimpi itu mengganggu kita, dan tak perlu diceritakan kepada orang. So itu tentang mimpi lah. So larangan tentang menceritakan sebarang mimpi kepada kaum wanita, sebagaimana yang kita telah uraikan bersama tadi, adalah hadis-hadis yang tidak dapat dipertanggungjawabkan, hadis-hadis yang palsu kebanyakannya. Yang tidak sabit ni maknanya, sabit dan menjadi bahasa kita, sebenarnya bahasa Arabnya sabit, isbat, teguh, kukuh. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, oleh kerana waktu dah pukul 10,
my friend is going off, so we stop here. Cukup sampai di sini. Nanti insyaAllah kajian kitab Al-Manar Al-Munif kita sambung masalah ke-45. Ini lagi, ini masalah hadis tentang anak zina tak masuk syurga. Kemudian macam-macam. Kalau saya dulu kat kampung, saya masih ingat lagi, kalau anak zina, kalau orang itu berzina, nanti 7 keturunannya berzina. Ini semua macam-macam lah kan. Sepertinya perbuatan kedua laki-laki dan perempuan yang tidak bertanggungjawab, yang menuruti hawa nafsu itu, dosanya dibebani oleh anak-anaknya sampai 7 keturunan. Bukan anaknya je, 7 keturunan. So ini nanti kita akan bahas 2 minggu dari sekarang. 3 minggu, sorry. Next 2 weeks we will Bulughul Maram, and then after the 2 weeks kita sambung balik what do you call this, kitab Al-Manar Al-Munif. Mudah-mudahan sikit yang kita kaji ini dapat memberi manfaat kepada kita semua bersama, dan dapat membukakan pemikiran kita ke arah yang lebih jernih, lebih benar, lebih sesuai dengan tuntutan Allah, tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.